Hi everyone, welcome back to it. Welcome back to my YouTube channel. Boom, kwaphinde kwamatrasi another day, another video. Sizowulula lo wulu, siwulula ngabani namhlanje? Siwulula ngo-Enhle Mbali, umfazi ka-Black Coffee, former ex-wife. Oh, okay, guys, come on, come. Okay, all right. So Enhle Mbali, like few weeks back okanye a week back, so uye wenza ilantuka i-comment ethile ngeenwele zakhe ukuba une-kafur hair. Yo ana guys, like umdala Enhle bekusuppose uyayazi elo gama uba it's a racial slur okanye yinto ligama elingasetyenziswayo apha eSouth Africa. Apha iyenza worse khona ke ngoku iyenza le joke around white people, guys. Kuye ufane ifani ne I think yena ibifani kuye but ayikho fani tu. I think girl needs to be checked. I saw the guys, like Enhle Mbali always, hi guys, always have like short left son uyayithanda into ethethisayo ugirl and umthethiso wakhe awukho positive. At least bebekuthiwa uza nento epositive so that sizakwazi ukumthethelela. Hayi but ngoku akathetheleleki tu. Okoko sana uyayibhotya uyayijija ugirl, soloko eyijija oko ayibonde sana, yayazi izibondiwe Enhle Mbali sana. So guys, please comment down below nitsho ukuba ndingakhula njani, ndingathini, nilungise apho kulungiseka khona. Negativity is not allowed in my YouTube channel. Okay guys, nisubscribe and like. Bye.